Shalom. Selamat hari Minggu ma hubani hita haganupan GKPS Saresort Bekasi. Hanami na mewakili pengurus harian Majelis Jemaat GKPS Resort Bekasi mangkatahon selamat hari Minggu ma hubani nasiam hasoman nami GKPS Bekasi, GKPS Tambun, GKPS Karawang, GKPS Purwakarta, sonai homa ni age hasoman nami GKPS Cikarang. Malas uhurta bani panorang on ibere pe kesempatan hubanta boi hita berkebaktian i rumahta be. Tonggonta bani ari na mangihut boi podas berlalu COVID-19 on, janah boi homa hita berkebaktian i gerejata be. Salinari selamat berkebaktian ma hubani hita haganupan. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu kami ucapkan kepada kita jemaat GKPS Resort Bekasi. Hari ini Minggu tanggal 26 Juli 2020, ibadah online akan kita mulai. Sebelum kita mulai ibadah, kami berikan waktu untuk bersaat teduh. Saat teduh dimulai. Saat teduh selesai. Jemaat kami undang untuk berdiri. Kita bernyanyi dari Kidung Jemaat nomor 3 ayat 1 dan 4. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Martuah do halak na tahan bani parlajouan, ai dob monang ia bani parlajouan ai, jaloonni ma sortali hagoluhan, na dob pinarbagah ni Naibata bani na marholong ni uhur Bani. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, pargogoh na so tarimbang janah pardear layak, ronsi sadokah ni dokahni idop ni uhurMu, Malas do uhurnami halani iramoti janah ipargogohi Ham do hanami ronsi sadari on. Ipuji hanami do Ham halani na dob ondos Ambilan Na Madear in marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Ai in do hagoluhannami, TonduyMu in ma na tongtong mambobai hanami mardalan ibagas hataMu. Diatei tupa ma Bamu ibagas Jesus Tuhannami. Amen. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 402 ayat 1 pakon 2. Martonggo ma hita, sompotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada sagala na adong, sibotoh haganup anjaha Naibata parpintor. Iajari Ham do hanami ase marhamalaskon pasu-pasu na dob ipaondos Ham hubani hanami. Tapi gati do lang ihasonangkon hanami sibere-bereMu. Janah iajamkon hanami do gogoh, pingkiran sonai age uhur nami sandiri, laho mansusahi sura-sura nami. Jajat na hurang podas do pangahap nami martambah sinadongan, gabe ipindai hanami parhitean na so tiba dalanni. Lang homa ipake hanami panorang na binereMu in ibagas gok tanggung jawab. Gati do lolei hanami laho mangindahi Ham, halani mamparayak arta laho salpu in. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurMu mangidah ganup dosa pakon hajahaton nami in. Hartuki Ham ma uhur nami, ase ulang inunut hanami be mangkorjahon dosa pakon ganup na jahat in. Topa Ham ma uhur na bayu marhitei TonduyMu, ase tongtong hanami manggoluh ibagas hapintoranMu, ibagas Jesus Kristus Sipaluah in. Sasap Ham ma dosa nami, anjaha jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ibagas Ia do dapot hita haluahon marhitei darohNi, ai ma hasasapan ni palanggaron domu hubani habayakon ni idop ni uhurNi, na unjah binerehononNi banta ibagas hapentaron ampa hauhuron. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta, halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Mandoding hita humbani buku Haleluya nomor 151, ayat 1, 2 pakon 3. Saksihon hita ma haporsayaonta in songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na itubuhkon ni si Maria sanggah na lape haleapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan ni na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 497 ayat 1 pakon 2. Paima itangar hita hata ni Tuhanta Naibata, ase parlobei hita martonggo. Martonggo ma hita. Idop ni uhur ampa damei na humbani Tuhanta Jesus Kristus, in ma na tongtong mangkasomani ampa manramotkon nasiam bani na mandalani ari-ari ni goluh on. Amen. Salom, salom ma banta haganupan, kuria ni Tuhan na adong i Resort Bekasi. Horas. Selamat hari Minggu ma hubanta. Tuhan ma marpasu-pasu. Bapa inang na maposo, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata na sihol ondos hubanta bani kebaktian minggunta sadari on, ai ma Minggu Parpudi bani bulan 7 on, ibuat do humbani Johannes 13, mamungkah humbani ayat 31, ronsi das hubani ayat 35. Sahali nari hita ganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata na sihol ondos hubanta, ai ma ibuat humbani Johannes 13, mamungkah humbani ayat 31, ronsi das hubani ayat 35, songon on ma hata ni Tuhan, ase ibasahon hanami, riap hita mangihut-ihut ibagas uhurta marsada-sada. Titah na baru pasal na marsihaholongan. Jadi dob laho Ia hu darat, ihatahon Jesus ma: Sipasangapon ma nuan Anak ni jolma in, anjaha Naibata marsangap marhiteihonsi. Anggo marsangap Naibata marhiteihonsi, pasangapon ni Naibata ma Ia ibagas dirini, anjaha barah ma Ia pangasangaponni. Hanima anak-anakku, tongkin nari mando Ahu rap pakon hanima. Pindahan nima ma Ahu, songon na dob huhatahon bani halak Jahudi. Sonai do hatahononku bannima. Seng tarbahen hanima roh hubani siparayakonkai. Titah na baru do hubere bannima, ai ma, ase marsihaholongan hanima samah hanima. Songon holong ni uhurhu hubannima, sonai ma marsihaholongan hanima. Hunjon ma botohon ni ganup halak susianku hanima, anggo marsihaholongan hanima. Nai ma das ni hata ni Tuhanta. Sahali nari, horas ma banta haganupan, selamat hari Minggu hubanta kuria ni Tuhan, saresort Bekasi, ija pe hita marianan. Nasiam bapa inang na maposo, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, anggo ipardiatei hita hata ni Tuhanta on, setidakni adong dua pesan rohani na sihol ipaondos hubanta, marpardomuan homa hubani topik mingguanta tene. Pesan rohani na parlobei ai ma, iparentahkon Tuhan do ase marsihaholongan hita on. On ma pesan rohani na parlobei. Ai ma ase hita on haganup, nasiam bapa inang na maposo, hita ganup na hinarga ni Tuhan, ase marsihaholongan. Janah on, songon isobut bani teks ni ambilanta, ai ma parentah ni Tuhan, parentah na baru hubanta haganupan. Ase hita on sahali nari, nasiam bapa, nasiam inang na maposo, hita ganupan, ase ai ma marsihaholongan. Jadi topik mingguanta holong gabe parentah na bayu tene. Holong gabe parentah na bayu. Bapak Ibu Saudara na maposo, begitu juga sekolah minggu yang cantik-cantik di rumah masing-masing, ada satu kisah dalam sejarah, yaitu yang mau menceritakan tentang keajaiban daripada cinta kasih. Artinya, Bapak Ibu Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, di saat cinta kasih itu kita perlihatkan, kita pertontonkan di tengah-tengah masyarakat, di tengah-tengah kehidupan, ada keajaiban yang mau diperlihatkan di sana. Kami mau menceritakan ada sebuah kisah, kisah nyata, dan ini adalah peristiwa yang telah lama sekali, Bapak Ibu Saudara, dan ini terjadi yaitu di sebuah kerajaan yang ada di Eropa pada waktu itu, tepatnya di Jerman. Pada waktu itu, Bapak Ibu Saudara na maposo, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, di Jerman ada sebuah kerajaan di mana ada perbedaan sifat yang sangat mencolok antara raja dengan ratu. Raja, Bapak Ibu Saudara na maposo, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, adalah seorang raja yang kejam. Adalah seorang raja yang tidak peduli. Adalah seorang raja yang tidak mau tahu dengan rakyatnya. Sebaliknya, bahwa ratu adalah ratu yang sangat peduli, ratu yang sangat mencintai rakyatnya. Jadi, Bapak Ibu Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, di sekitar kerajaan sangat berbeda dengan di dalam kerajaan. Kalau di dalam kerajaan kehidupan begitu indahnya, begitu enaknya, begitu mewahnya, tetapi di luar kerajaan rakyat begitu miskin, begitu menderita, dan raja tidak peduli. Tetapi ratu sangat peduli, tapi dia tidak punya power. Dan raja melarang, Bapak Ibu Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, raja melarang ratu untuk keluar istana. Itu adalah satu perintah yang diberikan oleh raja kepada ratu supaya dia tidak pernah keluar istana karena dia takut kalau ratu melihat keadaan mungkin entah bagaimana. Tetapi Bapak Ibu Saudara, setiap raja keluar dari kerajaan, ratu juga dengan mengendap-endap keluar dari kerajaan. Dan dia melihat bagaimana kumuhnya, bagaimana miskinnya keadaan. Dan dia menangis di dalam hatinya. Oleh karena itu, Bapak, Ibu, Saudara, setiap dia keluar, dia selalu membawa keranjang yang berisi penuh dengan roti untuk dibagi-bagikan kepada masyarakat. Karena begitu cinta kasihnya kepada umatnya. Tapi Bapak, Ibu, Saudara, suatu hari raja memergoki sang ratu yang sedang membagi-bagikan makanan di dalam keranjang. Raja dengan sangat marahnya. Raja berkata kepada ratu, "Apa yang ada di dalam keranjangmu? Apa yang ada di dalam keranjangmu?" Itu pertanyaan yang berulang-ulang dilontarkan oleh raja. Ratu bingung, mau bilang jujur atau bagaimana? Karena kalau dia tahu, kalau dia jujur, dia akan dihukum, dimarahi oleh raja. Sehingga dia mengambil satu kesimpulan, dia berbohong kepada raja. Dia berkata bahwa yang ada di keranjang ini adalah bunga, bukan roti, yang sebenarnya adalah roti. Bapak, Ibu, Saudara, apa yang terjadi? Raja berkata, "Buka keranjangmu. Kalau memang betul-betul itu bunga, silahkan buka keranjangmu." Awalnya ratu agak khawatir juga, tetapi dia dengan tekad bulat, apapun yang terjadi, dan berdoa kepada Tuhan. Apapun yang terjadi, dia sudah siap untuk menerima konsekuensinya. Dan setelah dibuka, Bapak, Ibu, Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, apa yang ada di dalam keranjang itu? Terjadi keajaiban. Keajaiban cinta kasih. Roti yang ada di dalam keranjang berubah menjadi bunga. Jadi, raja pun nggak bisa marah kepada ratu karena roti itu telah berubah menjadi bunga. Itulah salah satu kisah keajaiban daripada cinta kasih. Artinya, Bapak, Ibu, Saudara, kalau kita melakukan, mempraktekkan cinta kasih di tengah-tengah kehidupan kita, di tengah-tengah masyarakat, di tengah-tengah sekitar kita, keajaiban cinta kasih itu sangat luar biasa. Bisa mengubah, tanda kutip, segala sesuatu yang telah mapan. Dan ini yang mau disampaikan, Bapak, Ibu, Saudara, oleh Tuhan Yesus kepada para murid dan kepada kita semua umat Kristen, di mana supaya orang Kristen itu diperintahkan ase marsihaholongan ma nasiam. On ma hata ni Naibata. Ase marsihaholongan ma hita on haganupan. Tentu, anggo isobut ma marsihaholongan, bagaimana kita peduli? Bagaimana kita sari? Bagaimana kita mangkawahkon? Tidak sebaliknya, tidak memikirkan orang lain, membenci orang lain, dan lain sebagainya. Jadi hita ganupan, on ma hata ni Naibata hubanta, janah hata on adalah parentah na bayu. Ai do sihatahon ijon bani ayat 34 ai tene. Titah na baru do hubere bannima, ai ma ase marsihaholongan hanima samah hanima. Jadi on do na iparentahkon Tuhan hubanta, hita ganupan, kuria ni Tuhan na dong i Resort Bekasi on. Tentu on juga masuk hubani konteks keluarga tene. Ase i tongah-tongah keluarga ai pe marsihaholongan. Konteks sektor, ase haganup pagori sektor ai marsihaholongan. Ulang adong homa lang marsisahapan. Ulang adong homa marsigila-gilaan. Ulang adong homa hita on saling menyudutkan, atap adong pe na hurang ni hasoman, atap adong pe na salah ni hasoman, atap adong pe na lepak ni hasoman, ulang homa songon na sapari ai, anggo lang jumpah i tanoh Sigerger do nini. Tontu lape sintong hakristenonta tene. Jadi on do na ipaingat hata ni Tuhanta banta, luar biasa do firman Tuhan on. Paingat pagolpahon hita bahwa on ai ma titah na baru. Nasiam bapa inang na maposo, hita ganup kuria ni Tuhan. Ase hita on marsihaholongan. Tentu mari kita cek diri kita pribadi lepas pribadi. Sonaha do hita sadokah on bani parhasomanonta, bani pergaulanta, bani hasadaonta i tongah-tongah kuria in? Dong pe na nari na rahut ibagas uhurta, dong pe na nari na lang iparsahapkon hita, dong pe na ni munsuhta, lang pala doh i tongah-tongah kuria in ma lobei, sonaha do hita on. Tapi firman Tuhan, nasiam bapa, nasiam inang, tangkas ipatugah Tuhan. Jadi on sebenarni konteksni, paima iparsilangkon Tuhan Naibata tene, Tuhan Jesus. Jadi on ma sada parentah na baru na ibere Tuhan, sijolomon ni halak na porsaya in, sijolomon ni susian, ase kuria in, ase hita halak na porsaya on marsihaholongan. Hita ganupan luar biasa do on tene, on parentah na bayu do on. Janah landasan holong ijon, hita ganupan tangkas do homa isobut, landasan holong, ai ma holong ni Tuhan, nini ijon bani ayat 34b ai tene. Songon holong ni uhurhu bannima, sonai ma marsihaholongan hanima. Jadi landasan holong ai jelas adalah landasan holong ni Tuhan Jesus Kristus. Anggo tonggor hita bani Bibel, setidaknya ada empat holong. Na parlobei holong eros, na paduahon holong filia, na patoluhon holong storge, pakon na paopatkon ai ma holong agape. Holong agape on ma holong na humbani Tuhan. Holong na bulus, holong na tulus, holong na betul-betul sihol mampardiateihon halak na legan, janah on holong na on ai ma holong na lang menuntut balas. Tontu on ma homa na iparentahkon Tuhan hubanta, ase hita pe marsihaholongan ibagas na tulus. Ulang homa i tongah-tongah parsaoranta adong marsisikuton, lang marosuh uhurni jenges halak, lang marosuh uhurni roh ganteng ni halak, roh jenges ni inang na sadaan. Tontu lang sonai tene. Marosuh ma hita roh dear ni halak, roh maju ni ekonomini. Mari kita saling menopang, membantu, mansarihon, mampardiateihon halak na legan. Tarlobih bani konteksta sonari, ra do bahat na terpuruk tene. Ra do bahat ia na maramangoi halani virus corona on. I tongah-tongahta pe ra do ai. Sonaha hita mampardiateihon, sonaha hita perduli, sari, ijon ma hataridahon ni holong ai tene. Mari hita marsihaholongan, saling menopang i tongah-tongah parsaoranta, i tongah-tongah kuria in, i tongah-tongah sektorta, i tongah-tongah kehidupan keluargata. Jadi hita ganupan, ulang homa marsisipakan, ulang homa lang marsijaloon, tontu lang madear ai tene. Jadi on do na iparentahkon Tuhan hubani susian paima tarangkat ia hu nagori atas, ase marsihaholongan ma nasiam, bagas tumang do makna ni on. On ma na parlobei. Baru pesan rohani yang kedua, Bapak Ibu Saudara na maposo, begitu juga adik-adik yang cantik sekolah minggu di rumah masing-masing, disebutkan di ayat yang ke-35 tene. Aha do nini ijai? Hunjon ma botohon ni ganup halak, susianku hanima, anggo marsihaholongan hanima. Hunjon ma botohon ni halak. Artinya, Bapak Ibu Saudara, bahasa identitas. Ibotoh halak hita halak na porsaya, ai ma anggo marsihaholongan do hita samah hita. Jadi adong do hakristenon on da, lang hakristenon na betul-betul na sungguh-sungguh secara mendalam, tapi hakristenon lahiriah. Misalni hakristenon KTP dope bana. Hakristenon dari ompung ke ompung tapi KTP. Anggo lang manggoluh marbanggal holong ai bani kehidupanta tene. Jadi nini Tuhan ijon, tangkas do ihatahon, jelas do ipatugah. Hunjon ma botohon ni halak, bahasa susianku hanima, anggo marsihaholongan hanima samah hanima. Jadi anggo lape boi hita marsihaholongan, saling memaafkan, saling menerima, saling mengampuni antara satu dengan yang lain. Hape hita domma halak Kristen secara lahiriah, nini firman Tuhan ijon, lape sintong hita halak Kristen ijai. Tapi betul-betul hita isobut halak Kristen, ai ma anggo boi hita marsihaholongan, saling mengampuni, saling menerima, marsitungkol-tungkolon bani kehidupan on, marsiurupan bani kehidupan on, bekerja sama bani kehidupan on. Songon isobut bani ayat 35 ai tene, hunjon ma botohon ni ganup halak. Kan ai do ge, jelas identitas kita adalah holong. Ai do ase rimpun ni Injil pe holong do. Kan ai do ge. Ai do rimpun ni ajaran hakristenon. Holong. Holong hubani Naibata, pakon holong hubani hasomanta jolma. On do rimpun ni haganup, ai ma ise ni Bibelta on. Lang gampang on, lang urah on. Maningon boi do hita mamparsalibkon keakuanta masing-masing, hadirionta marsada-sada ibagas Tuhan, ase boi hita tene saling marsihaholongan, age pe mungkin lang jenges ibaen halak, hita tetap marsihaholongan. Age pe mungkin lang dear pambahenan ni halak, hita tetap ma marsihaholongan. Bahkan anggo Tuhan Jesus mangkatahon, haholongi ma haganup halak, ronsi das hubani munsuhmu. Jadi on do sebenarni kekhasan, halobihan ni halak Kristen. Hita mangkaholongi halak na legan, age ise. Apalagi saudara-saudaranta tene. Surung ma namin. Munsuh pe maningon ihaholongi do nini Tuhan. Samintolah ma hita sasama hita, lang marsijaloon, lang marsipadear-dearan, marsihata-hataan, saling menjatuhkan. Tontu lape sintong hita ai anak-anak Tuhan, songon isobut bani ai ma hata ni Tuhanta. Jadi on salinari firman Tuhan on, ai ma lang hita menilai halak na legan, si anu sonon, si anu sonon. Mari kita cek diri kita pribadi lepas pribadi. Cek hita hadirionta, domma sonaha holong ai ipake hita bani kehidupanta. Domma sonaha holong ai marbanggal bani kehidupanta. Domma sonaha holong ai mewarnai kehidupanta. Domma nani holong ni Tuhan ai marajai uhur pakon pingkiranta. Halani nini Tuhan ijon nongkan ai, hunjon ma botohon ni ganup halak, anggo susianku hanima, anggo. Jadi anggo lape marsihaholongan, tontu lape. On do tene na porlu ipataridahkon hita i tongah-tongah kehidupan keluargata, i tongah-tongah kehidupan persekutuanta, sektor, kuria, bani lingkungan, bani pargoluhanta siganup ari, ase marsihaholongan. Hataridahon ni marsihaholongan ai, perduli, sari, sisei, ulang homa saling menjatuhkon, saling mandabuhkon antara satu dengan yang lain. Jadi luar biasa firman Tuhan paingatkon, pagolpahon hita on, janah mari kita, hita ganupan, nasiam bapa, nasiam inang, kuria ni Tuhan na adong saresort Bekasi on. Jadi ojur-ojur, golpa-golpa, singat-singat na humbani Tuhan on, ase boi ma tongon on ipataridahkon hita bani pargoluhanta marsada-sada, lambin marsihaholongan ma hita on antara na sada dengan na legan. Tuhan ma manumpaki, Tuhan ma memberkati hita haganupan. Amen. Martonggo ma hita. Diatei tupa, tarima kasih ma tongon sembahkonon nami Bamu tongon Tuhan. Domma ondos hatamu i tongah-tongah nami. Sai boi ma namin ihagoluhkon, ipataridahkon, ipraktekkon hanami bani pargoluhan nami. Ase boi hanami tongon marsihaholongan, songon na iojur Ham hubannami. Ipadoh hanami ma humbani hadirion nami uhur-uhur latlat, uhur-uhur na lang majenges, uhur-uhur na boi mambaen holong ai lang marbanggal bani kehidupan nami. Tarima kasih ma Bamu. Martonggo hanami bani haganup kuriamu saresort Bekasi on, GKPS Bekasi, Tambun, Cikarang, Karawang pakon Purwakarta. Ase Ham ma tongtong manramotkon haganup kuriamu, lang adong na ponop bani panonggormu. Tangkas do ibotoh Ham sonaha keadaan nami, sonaha situasi nami, sonaha pargoluhan nami bani masa pandemi on. Atap na tarpuruk, atap na buei sitaronon, sampur tangan bastu ma Ham, urupi Ham hanami, bere Ham tongtong gogoh semangat. Sonai age tongon Tuhan, ajari Ham hanami, ase ulang ongga hanami manadingkon persekutuan-persekutuan i tongah-tongah kuriamu. Ulang ongga ipadoh hanami persekutuan-persekutuan i tongah-tongah kuriamu. Halani marhiteihon persekutuan on do boi lambin margogoh marmalas ni uhur hanami, age bani situasi sulit songon sondahan on. Tarima kasih ma tongon Tuhan, pasu-pasu Ham haganupan kuriamu, ronsi haganup parhorja ni kuriamu, ase bere Ham homa tongtong semangat pangidangion na menyala-nyala, age bani kondisi COVID-19. Tarpuji ma Ham, Ondos Bamu ma pargoluhan nami, Tuhan ma na manumpaki hanami haganupan. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Pasalmen 116 ayat 17 das hubani ayat 18. Songon on ma hata ni Naibata. Bamu ma galangkononku galangan puji-pujian, anjaha goran ni Jahowa ma padilo-diloonku. Bagah-bagahku bani Jahowa hugalari ma. Hugalari ma i lobei ni haganup bangsani. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, harohan ni haganup. Hun Bamu do harohan ni pasu-pasu hubannami. Ibere Ham do bannami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu in bennami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami ihasomani idop ni uhurMu ampa pasu-pasuMu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na ginalangkon nami on, gabe galangan na misbou i lobei-lobeiMu, ase lambin ihargahon hanami tongon dear ni layak pakon pasu-pasuMu in, marhitei na pasautkon harosuh ni uhurMu humbani gogoh, pingkiran ampa sinadongannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhitei Kristus Jesus Tuhannami, jalo Ham ma galangan ampa tonggo nami on. Amen. Marhitei diatei tupa roh do ahu Tuhan. Ham Naibata Jahowa, siramotkon sagala na porsaya, Naibata simada hagogohon pakon hapansingon, tambahi janah paganda Ham ma hauhuron na humbamu ibagas hadirionnami, ase boi hanami manaluhon sagala hisap-hisap na laho salpu, janah tongtong poltik manjolom arta na totap in, ronsi das hubani ujungni. Balosi Ham ma tonggonami, marhitei Jesus Kristus, Tuhan na manggoluh ampa siparkuasa ibagas hasadaon pakon Tonduy Napansing, sitolu sada sadokah ni dokahni. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah ulang surut ringgas ni uhur nasiam. Hinsah ma ibagas tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amin. Salom ma banta haganup kuria ni Tuhan sa-Resort Bekasi. Tuhan ma mampargogohi hita haganupan. Horas, horas, horas.